Mandi fruts! Savêso dulà che o soi? O soi a marcjât par comprâ robutis buinis par me e par Vigji. E vualtris fruts? Judaiso il papà e la mame a fâ spese? E ce us plasial sielzi? Jo o cîr simpri di sielzi pomis e verduris, parcè che a son buinis, a fasin ben e a son sanis. E par Vigji, par Vigji crochetutis cul salmon, brâfs fruts. Vignît a cjase cun me, che o viodìn ce che o ai comprât. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Vemi ca, fruts. O varessis dome di nasâ chest bon profum di pomis. Oh, e je rivade une email. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria. Vuê mi è vignude une gole mate di melon, ma cumò no si lu cjate plui. Ce mi conseistu di mangjâ par mirinde che al sedi bon come il melon? Maman! Noemi di Cjarpenêt. Mandi, Noemi! Tu âs di savê che lis pomis a son plui buinis mangjadis intes lôr stagjons, par esempli. Vie pal Istât a son une vore bogns i melons o i piersui. Vie pe Primevere invezit a son une vore sauridis lis freulis e lis cjariesis. Vie pal Autun e pal Invier a son bogns, par esempli, i narançs o i mandarins. Tu podaressis, sâstu ce mangjâ? Un bon rap di ue. Ce distu? Cumò cjalìn la spese che o ai fate vuê. Alore. La coce. Miluçs. Narançs. Mirindutis. Ah, mirindutis cu la cjocolate. Sì, o sai che lis mirindutis cu la cjocolate a son plenis di conservants, di zucar e di sâl. E che la energjie che mi dan e dure masse pôc, lu sai. Forsit, Noemi, al sarà miôr mangjâ un rap di ue come te, ce distu? Cuant che si fâs mirinde, al è impuartant mangjâ san. O savìn ducj che lis mirindutis, lis patatutis, a son cetant buinis, ma visìnsi di no sglunfâsi di zucar e se di no nus dûl la panze e ancje i dincj. Il nestri cuarp al è come une machine. Ancje nô o vin un motôr di curâ e di mandâ indevant cul carburant just, ducj i dîs e par plui voltis intune zornade. I nestris apontaments principâi cul carburant a son la gulizion, il gustâ e la cene. Che no varessin mai di saltâ, se di no o sin stracs, cence fuarcis e la energjie biel plan che e scjampe vie. E po a son impuartantonis ancje lis mirindis vie pe zornade. Come i supererois che a mangjin san par rivâ a vinci ducj i lôr nemîs triscj, lôr a mangjin ancje il pes, che al è un ingredient super speciâl che al fâs cressi la inteligjence, parcè che al fâs ben al cerviel. Chest ingredient impuartanton al è l'omega 3. Lat, yogurt, cjar, cesarons, fasûi, chei a fasin deventâ i vues robuscj. E lis pomis e lis verduris, par chês i supererois a van mats, a àn tantis vitaminis che a judin a no inmalâsi. Il gno supereroi preferît al mangje dome salmon. Oh, parcè tu sês cussì inteligjent, Vigji? E tu ti visis simpri di dut. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di ricognossi lis pomis e lis verduris dal autun in 10 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! Lis pomis e lis verduris dal autun a son ue, cjastinis e coce. Vêso induvinât? Brâfs! Pierut i domande a sô mari: Mame, âstu mai viodût un elefant cu lis ongulis pituradis di ros mimetizâsi intun cjamp di freulis? E la mari i rispuint: No. Ah, ben, alore si è mimetizât propit ben. Ce varessial di fâ un induvin par cognossi miôr il passât, il presint e il futûr? Sempliç, studiâ miôr i verbs. Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Ini Fichi. Ini Fichi. Toni Sgnape. Toni Sgnape. Ceta Brue. Ceta Brue. Ae Bae. Ae Bae. Pistum Frai. Pistum Frai. None Sae. None Sae. Polente Bisat. Polente Bisat. Tic Tac. Ini Fichi, Toni Sgnape, Ceta Brue, Ae Bae, Pistum Frai, None Sae, Polente Bisat, Tic Tac. Ini Fichi, Toni Sgnape, Ceta Brue, Ae Bae, Pistum Frai, None Sae, Polente Bisat, Tic Tac. Anute. Ini Fichi, Toni Sgnape, Ceta Brue, Ae Bae, La Giostre. Pistum Frai, None Sae, Polente Bisat, Tic Tac. Anute. Ini Fichi, Toni Sgnape, ai 16 di Otubar e je la zornade mondiâl de alimentazion. E je une zornade une vore impuartante che nus vise di mangjâ san e ben. Al è impuartant cjoli pomis e verduris dai agricultôrs e dai coltivadôrs dai nestris paîs. Cussì o fasìn ben ae nature, invezit che fâ rivâ lis pomis e lis verduris di lontan, e di fâi fâ tante strade prime di rivâ su lis nestris taulis. Duncje, fruts, visaitsi di mangjâ san e ben, e mi racomandi, no stait a straçâ il mangjâ. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clami adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do Cran Furlan.